Badan Penanggulangan Bencana Aceh menyebut sebanyak 11 unit rumah warga, serta kios pedagang yang berada di pinggir jalan wilayah Kabupaten Aceh Utara, rusak berat akibat diterpa angin kencang. Pelaksana tugas atau PLT, Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Aceh, Fatmi Ridwan di Banda Aceh, Jumat, mengatakan masyarakat yang rumahnya rusak berat akibat angin kencang tersebut mengungsi ke tempat saudara masing-masing. Ia menjelaskan, bencana angin kencang tersebut terjadi pada Kamis, 18 Juli 2024, sekitar pukul 4:30 WIB. Peristiwa ini terjadi di sejumlah desa atau gampong dalam 3 kecamatan di Aceh Utara, yaitu Kecamatan Langkahan, Tanah Luas, dan Matangkuli.